do sipalas daging nang tondi. Asa mangarade ia na manikial, na mangkial. Jangkon umurmuna tu joloan ni ari on, ditumpak Amanta Debata. Jadi songon hata ni situatua ma dohononku, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai saur matua ma hamu, saur matua ma hamu, patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi sonari las ma rohamu. Amang Kiel, Amang Kiel. Marga Simbolon songon i ma nang parna. Gomos hami martangiang tu Amanta Debata. Asa naeng manggora pamuro di bulan-bulan na naeng ro, i ma begeonnami angka hula-hula naung di matamu. Sipalas roha ni badanmu dohot tondim. Sai anggiat ma dipasaut Tuhan angka pangidoanta. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami. Dalannami ma martangiang tu Amanta Debata. Sai Tuhan ma manggohi pasu-pasuna. Muse. Mangarade nami Nababan boru Sihombing. Iba ma hita nang ate. Na manga itiop nami songon ulos na. Ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on, ditumpahi Amanta na martua Debata. Mangarade angkang parmolo opat. Di na mangulosi badanmuna. Kakak parmolo opat. Mangulosi tondimuna Amanta na martua Debata do. Kakak parmolo opat. Pondok kai mata situa. Mangarade kak. Sahat ni solu ma, sahat tu panggabean. Nunga pasahat hami ulos tu hamuna, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Satongkin jo amang, satongkin jo parmusik nami. Songon i ma di husiphon amangboru nami. Jadi hami sian na diulos tohonan. Nami basa tingki on. Ala adong do na ito, pasahatonta, sasiap-siap hian i angka na markoor. Parhitean ma on dalan nami martangiang tu Amanta Debata. Anggiat pininta ni ulaonta sadari on, jumpa ma na niluluan, dapot na jinalahan, na pinarsinta ni rohamu. Tarlumobi ma di angka las ni roha, di angka pargellengon tu angka ari naeng ro. Hami hula-hulamu saluhutna, boanon nami ma antong hamu di tangiang nami. Asa anggiat nian angka pinarsinta ni roha marhite parrumatanggaon, i ma silas ni roha di parenangkonon, dipasaut Amanta Debata ma i pininta ni ulaonta sadari on. On pe ito dohot ho lae, asa hupasahat hami ulos on, mangulosi badan ma on, mangulosi tondi, pasu-pasuon ni Amanta Debata. Parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Mangarade kakak parmolo opat, tung i mangarade ma Pendeta BM Sihombing boru Simanjuntak. Tung songon on pe ito dohot ho lae, na boi tarpasahat hami mangulosi badan ma, mangulosi tondi, tangiang nami ma on tu Amanta Debata, asa anggiat nian aha pinarsinta, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan, dipatudu Amanta Debata di tonga-tonga ni keluarga, di iboto nami dohot lae nami, pininta ni ulaonta sadari on. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami, asa mangulosi badan ma on, mangulosi tondi. Parmusik nami, baen ma jo gondang na hombar tusi. Mangarade kakak parmolo opat. Ganjang ma umur di namborungku, hapal ma pansarian, jala torop ma pinompar di hamu. Antong dohonon ma songon hata ni natua-tua na mandokkon, simonang-monang ma on. Sahat-sahat sinisolu ma antong sahat ma tu bontean, sahat ma ulos on hupasahat hami tu hamu, sahat ma hamu tu parhorasan, jala sahat ma tu panggabean. Horas, parmusik nami. Tu dia muse amangboru. Hami dohot lae nami, di las ni roha nami di bagas sadari on, ro do hami pasahathon ulos, ulos na ganjang, ulos torop rambu, asa anggiat ma antong songon torop ni rambu, rambu ni ulos on, torop ni pinomparmu ito dohot ho lae, Songon ganjang ni rambu ni ulos on, ganjang ni umurmu, pasupasuon ni Amanta Debata mangiringiringkon angka pinomparmu tu ari marsogot. Amangboru dohot namboru, tung songon on pe na boi tarpasahat hami, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang on tu amangboru nami. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Musik. Koor, koor, koor. Asa naek tu ginjang. Sada. Sai on di Sorpi, ala kebetulan. Ndang. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami, molo tung pe hamu na mewakili amangboru nami nuaeng, alai angka halangan na uli na denggan, pasahat hamu ma tabe nami angka hulahulamu tu nasida. Sahat ma tangiang nami tu hamu amangboru nami saluhutna. Asa marhite ulos on, sahat ma angka pangidoanta tu Amanta Debata, pasupasuon ni Amanta Debata. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean, sahat hupasahat hami ulos on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Musik. Emma tutu. Mangarade ma Sihombing boru Mangunsong. Sintua A Sihombing boru Mangunsong. Ai dia parkoor, parkoor. Tu dia muse amangboru. Anggiat pinantik ni ulaonta sadari on, tamba ma antong las ni roha, songon i ma di hamu amangboru nami saluhutna. Asa ganjang ma umurmu, penggeng saur matua ma ho namboru dohot amangboru, pahompu di angka ari na naeng ro na pinasahat ni Tuhan. Ro do hami dison hulahulamu songon pasahathon ulos na ganjang. Asa songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni amangborungku, pahompu tu angka ari-ari marsogot. Tung songon on pe amangboru, namboru na boi tarpasahat hami, mangulosi badan ma, mangulosi tondimu tu hamu amangboru nami saluhutna. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami ulos on tu hamu amangboru nami dohot namboru nami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Musik. Di ginjang, di ginjang, di ginjang. Sihombing boru Hutabarat. Tu dia muse, asa adong laho mangajarajari angka pinomparmu, tarlumobi ma hela nami dohot boru nami naung manjalo pamasumasuon di bagas sadari on. Las ni roha nami amangboru, dison hupasahat hami ma ulos na ganjang tu hamu amangboru nami dohot namboru nami. Mangulosi badan ma antong, mangulosi tondi. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Musik. Emma tutu. Musik, baen musik.